Matijong niphai 22 arni Hemphu Mukrang Dorbar Hanjanglangso aro atum patirpi ponsi Hanjanglangso along Hemphu arani ketalon pon. Lasonsi adap porphai nerkep apor malom pen Hemphu Mukrang pen Rasinja Arnam aphan kurusar pen thokjirsi vomut vokan ta mesen angthek klanglo. Aningkanvang ason thakthak pining lethot sitame Hemphu Mukrang pen Rasinja aphan thokjirlo. Bangso Hemphu arani ketalon Hanjanglangso, Langjeng, isi, rong isi, choklem me, chodam me, avur akrem kesaiji aphan lapen ningkan arjon mephunji aphansi arkli phijolo. Rong rup kepaklarji aphan pusi havar kedo kaprek kaprek arong arat atum ta chetodunsi ardom ardi dunlo. Bangso Hemphu arani ketalon asai along SGB, rong asar, rup asar, sarmar sarthe, sarpimar bochepi, riso ejang lapen kaprek kaprek kethe keding aron barim kachinghon ha phisar phusar arni pen choarkli chophejo hibom barim atum chetongdunlo. Kevangji aningkan Arkoi chiklo niphai throksi arni Diphu rongsopi Nihang rong kethe along aron barim rat chingrum amei along rat kachetongdunpetji aphan sitame mei along chingki chingvai ponlo. Lapen kevangji aningkan kethok kejirthuji aphan ta mei along chingki chingvailo. Hanjanglangso Hemphu Mukrang Dorbar Hanjanglangso aro atum patirpi ponsi Hemphu arani ketalon mesen pen pachun pamelo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.